Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Беслан Џьопуа атәыла амашьына-технологиатә станциақәа рҭагылазаашьа агәаҭара напы аиркит. Пицундатәи абааш аҿы иаатит 10-тәи жәларбжьаратәи афестиваль. Анефтә аалыҵқәа Аԥсны рыхәԥса ашьҭыҵра Урыстәылатәи Афедерациаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ишиашоу ирыдҳәалоуп. Аԥсны аекономика аминистрра алаԥш шахыц иахуп ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш Урыстәыла абылтәы џьармыкьақәа рҿы имҩаԥысуа апроцессқәа. Анефттә аалыҵқәа Аԥсны рыхәԥса ашьҭыҵра Урыстәылатәи Афедерациаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ишиашоу ирыдҳәалоуп. Абылтәы азымхара еиҳа аҭыԥ амоуп Урыстәыла аладатәи арегионқәа рҿы. Астрахантәи, Саратовтәи, Самаратәи, Риазантәи, Ростовтәи уҳәа арегионқәа жәпак рҿы абылтәы зынӡа имаҷуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы абылтәы ахәԥса 15 мааҭ рҿынӡа ишьҭыҵит. Иҟоуп ҭыԥқәак талонла иахьрырҭогьы. Иаҳҳәарц ҳалшоит аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа, аха убри аамҭазы зынӡагьы ибааԥсым ҳәа. Абас азгәаҭоуп Аԥсны аекономика аминистрра иҟанаҵаз ахҳәааҿы. Акрааҵуеит Аԥсны араионқәа рҿы амашьына-технологиатә станциақәа аԥҵеижьҭеи. Ари цхыраагӡа дууп ақыҭанхамҩазы, рус армариоит аус адгьыл иқәаарыхуа. Арҭ астанциақәа аамҭа бжьысцыԥхьаӡа излауала аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара роуеит ирыгу-ирыбзоу аҟаҵаразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа атәыла амашьына-технологиатә станциақәа рҭагылазаашьа агәаҭара напы аиркит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциа даҭааны аҭагылазаашьа гәеиҭеит. Анаплак аиҳабы Нури Гәлиа аминистр изеиҭеиҳәеит русура шеиҿкаау, иарбан уадаҩрақәоу ирԥыло. Иазгәаҭатәуп иахьазы араҟа аусура ишазыхиоу 10 тракторк, аҽа хәба ирыгу-ирыбзоу иахәаԥшуеит. Иара убас хәышықәса иреиҳауп аус амуижьҭеи ирымоу ажәытә трактор. Ҳазҭало ашықәс азы ацхыраара ҟарҵоит, абра даҽа х-тракторк ҟаҵатәны исымоуп. Иҳацхраар, аҭагылазаашьа бзиахоит. Араҵәҟьа 21 араион ыҟоуп, 21 араион ыҟоуп. Қыҭа. Ақыҭа ыҟоуп. 21 атрактор умазаргьы иузхаӡом, са исымоу 10 роуп. Атехникатә станциақәа, алафахәы акәыма, прибыль зырбахьоу. Зегьы нас абас инырхуа ироуа иҳасабу абас абри амеханизаторцәеи ртехникеи дареи аауеит. Сынтәа заҵәык бжьаҳажьит атехника, ацхыраара рымҭаӡакәа, избанзар апрограммахь иаҳашьит аԥара. Ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәагьы, еиҭа уажә ҳаԥхьагьы ҳарбаны иҟоуп, азапчастқәа нас ԥсыхәа ахьынӡамоу, еиҳараӡак уи аккумулиаторқәа, еиҳараӡак ирҭаху ацәеихақәа, абри ауп, мамзар трактор ҿыц аахәаны иҳазшәыҭаӡом. Акы заҵәык абри зегь ззаҟаҳҵо, анхаҩы иҟны хәыҷык ҩахьнеиуа ахә маҷны иҳазаҟаҵозар ҳәа ауп, изоуп, мамзар хәыҷык еиҿкааны шәааидгыланы ус шәур, абригь злалахәу аԥара ухашәалартә иҟоуп. Нури Гәлиа излеиҳәаз ала, ари ашықәс азы араион аҿы 400 гектар инареиҳаны ицәаӷәоуп, аха ари иҳаҩсыз ашықәс иаҿкәырԥшуазар, даара имаҷуп, иҳәеит иара. Ақыҭанхамҩа аминистр амашьына-технологиатә станциа аҭагылазаашьа ангәеиҭа ашьҭахь, анаплакы аусзуҩцәа алархәны аизара мҩаԥигеит. Анаҩс иусура иациҵеит Гагра араион аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидгыла аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Рашәарамза 27 рзы ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аветеранцәеи реидгыла «Аиааира» атәыла алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭаргалеит аԥшьгаратә гәыԥ ареферендум амҩаԥгаразы абри азҵаарала. Иахәҭаны ишәыԥхьаӡома шәара аҿҳәара ааиаанӡа аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа рымҩаԥгара? Азакәан инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥ ҩымз аамҭа аман 10 000-ҩык атәыла ауааԥсыра рнапаҵаҩрақәа реизгаразы. Нанҳәамза 25 рзы ауаажәларратә еиҿкаара «Аиааира» ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аҳәамҭаҿы ажәала ишьақәдырӷәӷәеит 10 000 инареиҳаны анапаҵаҩрақәа шеизыргаз, аха убри аамҭазы ирҳәеит ареферендум амҩаԥгаразы ишьҭырхыз ахықәкы ишацәхьамҵуа, ишиасуа еиуеиԥшым аформақәа рыла аҿагыларатә акциақәа рымҩаԥгарахь. Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи азҵаара ықәдыргылоит, иабаҟоу еизыжәгаз анапаҵаҩрақәа? Аԥсны ауаажәлар рахь ареферендум амҩаԥгаразы анапынҵаҩыз ашәҟәқәа рцәыргара алымшозар, усҟан ареферендум амҩаԥгара аԥшьызгаз ауааԥсыра дырҟьалоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Игәрамгаразы зымҩаԥгара азгәаҭаз ареферендум ахыбгалара ҳтәыла ауааԥсыра уи аԥшьызгаз рыгәра ргом ҳәа ауп иаанаго ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Лыԥсҭазаара далҵит ҳтәыла аибашьра ашықәсқәа раан Аԥсны афинансқәа рминистрра аиҳабы лхаҭыԥуаҩыс иҟаз, зхи зыԥси здыррақәеи зыуаажәлар ирымаздоз Светлана Ҷгәыз-иԥҳа Ҵәыџьԥҳа. Аԥсназы аџьабаа ду збахьаз Светлана Ҵәыџьԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра гәалсра дула ирыдыркылеит акыр шықәсқәа аус лыцзухьаз лҩызцәа. Есымшааира ауаҩра аԥхьа изыргылоз, аҟәыӷара ду злаз Светлана Ҷӷәыз-иԥҳа Ҵәыџьԥҳа зусура гәык-ԥсыкала иазнеиуаз ауаа дреиуан. Ҷлоу ақыҭа иалҵыз, здыррақәа ҵаулаз Светлана ианлаамҭаз дҭалоит Ростовтәи жәлар рынхамҩатә институт аекономикатә факультет. Аекономист, афинансист изанааҭ ала, қәҿиарала лҵара хрыкәшаны аусура далагоит Тҟәарчал ақалақь афинансқәа рыҟәшаҿы. Иахьа лара аус лыцызуаз лколлегацәа илзыркуеит ажәа ҟәандақәа, дыргәаладыршәоит зусура ҭакԥхықәрала иазнеиуаз уаҩны. Лус даара бзиа илбон. Ауаҩы изыҳәан даара ацхыраарақәа ҟалҵон, аҿар дрыцхраауан, ирыгыз ирыбзаз зегьы ирзеиҭалҳәон, даара акабинет цыԥхьаӡа днеин аус рыцылуан. Дҳагхеит ауаҩы хазына, ауаҩ бзиа, Аԥсынразы даара аџьабаа збахьаз, даара ҳгәы ҳнархьуеит, иаарласны лыԥсҭазаара дахьалҵыз асҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт. Ателефон даасуан, Заира, уажәы аха бымамзар ҟалап, бус еилахазаргьы ҟалап, аха абас, абас, абас ҳәа акы дсазҵаауан, акы сабжьалгон, убас акәын дшыҟаз уи. Аусураҿы зхы иамеигӡоз Светлана Џьӷәыз-иԥҳа 1994 шықәса рзы Тҟәарчалантә Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуаз афинанстә ҟәшахьы диасуеит. Анаҩс хара имгакәа дрыдыркылоит Аԥсны афинансқәа рминистррахь. Усҟан еиҳабыс иамаз Лили Бганԥҳа лхаҭыԥуаҩыс дҟалоит. Араҟа аус луеит 2005 шықәсаанӡа. Зыуаажәлар рымаҵ аура иазыхиаз, зхы иамеигӡоз Светлана Џьӷәыз-иԥҳа дуаҩы лашаны даанхоит дыздыруаз зегьы рзы. Светлана Џьгәыз-иԥҳа лыхцәажәара даара имариаӡам сара сзыҳәан. Лымҩаныс даараӡа иҭбаауп, ихьанҭоуп, аинтерес ӷәӷәаӡаны иаҵоуп. Илылыршаз рацәоуп даараӡа, аибашьра анеилгаз ашықәсқәа, 90-тәи ашықәсқәа, 2000-тәи ашықәсқәа рааны даараӡа акырӡа аџьабаа збахьаз, афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс аус зуаз, зԥышәеи здырреи даара еиҳаракыз, еиҭах иумҳәар алшаӡом, даараӡа бзиа илбон аҿарацәа аус рыдулара, убырҭ сыруаӡәкуп саргьы изҳәо, лабҿабала избахьоу, рацәамзаргьы маҷк аус даҳулахьан, илҳәаз ажәақәа иахьагьы ҳрықәныҟәар ҳҭахуп. Кырӡа ирацәоуп илылшаз афинансқәа рсистема, афинанстә дисциплина, аибашьра ашьҭахь аамҭақәа аныхьанҭаз рышьақәыргылара азыҳәан. Еиҭах гәалсрыла ҳрыдышшылоит ауацәеи аҭынхацәеи, ҳгәаҵан дынхоит наунагӡа. Зыԥсадгьыл бзиа избоз, ипатриот дуз Светлана знык иадамхаргьы лусуратә мшыбжьа лыжьны иҟамлацызт. Дызлагаз аус аҵыхәанӡа иналымкӡакәа лусуратә ҭыԥ анлыжьӡомызт. Дҩыза бзиан, аказы лхы деигӡомызт, рҳәоит лколлегацәа. Аусура ахаан дагхаӡомызт. Лара зны дшычмазаҩызгьы аусура дааины лусқәа ҟалҵон зегьы. Иҟала уи лҩыза аусуҩы абиуџьет атәы ибзианы издыруаз, лара лҩыза аԥсадра дыҟаӡамызт. Аиашазы, уи Лили Дгәыжа ларӷьа жәҩаны длыман Света. Ацхыраара ҳалҭон зегьы, абра аус зуаз зегьы аҿар дрыцхраауан, ирабжьалгон зегьы, дызмыцхраауаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Светлана Џьӷәыз-иԥҳа Ҵәыџьԥҳа наунагӡа аус лыцызуаз ргәалашәараҿы даанхоит. Лиашареи, лыуаҩреи, илылаз апатриоттә ҟазшьа ҳаракқәеи рхашҭраны иҟам аус лыцызуаз дыздыруаз зегьы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 24 рзы Москва иаатуеит аԥсуа культура аԥшьбатәи афестиваль «Аԥсны» захьӡу. Ари аусмҩаԥгатә иазкыз авидеоимадара Москва Аҟәа мҩаԥысит аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҟны. Апресс-конференциа алагамҭаз Москватәи ҳџьынџьуаа рнапхгара аиҳабы Беслан Агрба иазгәеиҭеит Аԥсны иазҿлымҳау Урыстәыла атәылауаа рхыԥхьаӡара шырацәоу, убри аҟнытә аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә ахәҭаны ишиԥхьаӡо. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан Аԥснынтә акымкәа аколлективқәа ари афестиваль рхы аладырхәраны ишыҟоу. Дара аҭааҩцәа идырбараны иҟоуп аԥсуа культура амҽхак аҩаӡара. Сынтәа ари афестиваль аҭыԥ ԥсаххоит, уи мҩаԥгахоит Москватәи абаҳча Ермитаж аҟны. Башкортостан аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьыӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр агастрольқәа. Раԥхьатәи амш азы ахәаԥшцәа идырбан Аԥсны жәлар рартист Валери Ақиба иқәыргыламҭа аспектакль «Шьапыла». Ахәаԥшцәа ибзианы ирыдыркылеит аԥсуа актиорцәа рыхәмарра. Цәыббрамза 13 рзы иддырбоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа лықәыргыламҭа «Сариа». Аԥсуа театр агастрольқәа раартра иазкыз аусмҩаԥгатә аҿы дықәгылеит Башкортостан акультура аминистр Амина Шафикова. Лара асасцәа атәыла ахада Радий Хабиров ихьӡала бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит. Аԥсуа театр адиректор хада Алхас Ҷолокуа иқәгылараҿы ахәаԥшцәа Аԥсны жәлар рыхьӡала асалам риҭеит. Пицундатәи абааш аҿы иаатит ажәбатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Ауарӷантә хәылԥазқәа». Ари аусмҩаԥгатә рхы аладырхәраны иаҭааит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿынтә. Иара убас афестиваль далахәуп Австриатәи ауарӷанрҳәаҩгьы. 10 шықәса ирылагӡаны ари афестиваль Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа иҟалеит. Цәыббрамза 16-нӡа есыҽны Пицундатәи абааш аҿы имҩаԥыслоит ҩ-концертк. Акы асааҭ 17 рзы иалагоит, егьи 21 сааҭ рзы. Афестиваль ахаҭа ахыркәшара азгәаҭоуп агала-концерт ду ала. Борис Багателиа хынтәны адунеи дачемпионхеит. Иара аҟазацәа рыбжьара самбо азы адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны аиааира игеит. Атурнир Казахстантәи ареспублика Уральск ақалақь аҿы имҩаԥысуан цәыббрамза 8 инаркны 10-нӡа. Аԥсуа спортсмен дықәгылеит М6 акатегориаҿы, 98 кьыла инеиҳаны зыкапаныҟәоу рыбжьара. Акырӡа ибеиоуп Борис Багателиа инысымҩа: хынтә адунеи дачемпионуп, арыӡны ҩынтә аџьаз идрыԥсахахьеит адунеи зегьтәи ачемпионат аҿы. Урыстәыла аҟазацәа рыбжьара ԥшьынтә даиааихьеит. Урыстәылеи Москвеи ркубокқәа иҽрыԥсеитәхьеит. Самбо азы жәларбжьаратәи акласс аспорт азҟаза ҳәа дыҟоуп. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихуп. Мандатная комиссиа ҳәа ами, ҳаннеи, издырқәоз уанӡа исыддаҭлақәоз сымдыруази, Молдовиантәи даҟан, ҳаибадырт, ҳаиқәшәеит. Иареи сареи Африка финалаан ҳаиқәԥахьан, усҟан ус иҟалеит, иара иааира игоит, сара усҟан саҵахоит, серебряный призером згеит убысҟан, избан акәзар, уанӡа сзықәԥақәоз иӷәӷәан, иӷәӷәаны сымчқәа уахь иҟасҵеит, уахь сызнеиӡомызт афинал ахь, ус иӷәӷәаны смықәԥар, сиааиртәы дыҟан, аха иалымҵит. Уигьы, уи дазбеит. Нас еиҭа Узбекистантәи еиҭа соперник дсымоуп. Ҳаиқәшәахьан, убрагьы Чехословакиа, убра, убри аҟынгьы саҵахахьан. Са скатегориа аниаан бжьҩык, издырқәоз хҩык, уанӡа сзыдаҭлахьаз, егьырҭ исымдыруазгьы, издыруазгьы аӡәгьы сизымхәыцит, схы убыс иҭашәеит, са саиааироуп, арҭ нас еизганы даҽаӡәны исоуӡом, абыржәы аиааира сгароуп, анастрой бзианы иҟасҵеит. Убри анастрой ауп аиааирагьы узырго. Анастрой узыҟамҵар, аиааира узгаӡом, егьа тренировка ҟауҵаргьы. Ԥшьынтә сықәгылеит, ԥшьынтә рахьынтәи аԥшьбагьы аиааира згеит. Сгәы икылхақәоз, абанҭ исрымҭақәоз рызегь убра аиааира згеит, актәи аҭыԥ, афинал аҟны иара молдавани сареи ҳаиқәшәеит, уанӡа узбек, рызегь сыриааит, иара ус балк абжагьы аӡәгьы имҭаӡакәан абас аиааира згеит. Ну, сыздыруаз, иашала, нас, азал санцәырҵлак, сыхьӡ рҳәон, сыжәла рҳәон, ҿырҭуан, аподдержка сырҭон, даара иӷәӷәан, нас иаауан, исыхәаԥшуан ахәыҷқәа, аҿар, аиҳабыра, аиҵбыра. Атурнир даара иӷәӷәан, хымш имҩасуан обычно. Сара сахьынӡақәгылахьоу ҩымш рыла еилгон, хымш иагеит, дара аказахцәа, дара рхаҭагьы зегь қәԥацәоуп, дара национальный ақәԥарагьы рымоуп. Нас хыхь схалан санықәгыла, арҭ зегьы ҵаа ианаҟала, схәыцра ус иҟалеит, абри аҵыхәа ихсыркәшоит, уаҳа изакәызаалакгьы Иахьа инаркны абарцовкала сышьа сцаны, аковер сшықәымло ҳәа, абас сгәы иснаҭеит, абыржәы аиааира ганы сшыҟоу, ибзианы ишыҟоу, арҭ ара уашьҭан уаҵәы иҟало уаҩы издырӡом азыҳәаны иара исҭахуп сынтәатәи ҳаиааира амшы иара иадҳәаланы, иара иазкны ахыркәшарагьы сҭахуп, убра иааныскылар сҭахуп, убри аиааира. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббрамза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Убри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.